Disiturikiti ya Kitagwenda n'emwe omu za disiturikiti ezikiri kubi omu by'amagara. Abantu nibakitambura engyendo naingwa barikuza kuronda obuheereza obw'eby'amagara. Abamwe nangwa nibatambura baza na Ibanda ahabw'enshonga niyo emwe. Ahabw'enshonga egi, aba Uganda Nurses and Midwife Union bairukangirira disiturikiti egi n'ebikwato bwanyima y'okushaba kw'abeebembezi omu disiturikiti egi. One kit like this you see I told you the other time that is one 10 million shillings so if I bring two like this I am bringing like 20 million shillings so each facility should take note of that and use the equipment properly. Oshanga obundi omushaho nayenda kuzaaza omuntu kwonka ekintu eki arikubaire nakozesa takozire ki? Takiine. Hamuheru gwabyo oshanga obundi barikukora referrals. Oshanga akubaire nazaarira Amasyohoro Health Centre 3 kwonka hatiiya ahabw'okugira ngu tibaine byoma by'okubazaaza kurungi oshanga ngu hati banza oze nkahi? Ntara ninga za Rukunyu ninga za Kagongo. Dorothy Nzibonera naagira ngu amagombora agarikubi munonga omu nshonga egi nigo garaabanze kuteekateekwaho. Kandi nitushaba ngu really oku twabishaka bikore omurimo omurungi ogu bisemeriire kuba nibikora ki? Nibikora. At different levels of health care we are there and we know as nurses and midwives we contribute over 70 percent of the health workforce. When we get people to push us in with equipment for example to conduct deliveries we should be thankful. Abakazi baitu twashemererwa munonga munonga ahakuba tubaire twine obwetaago bwingi munonga nk'okukira munonga Mahyoro twine population nyingi y'abasharakazi abakujaara nk'okumanya ngu n'omwanya gw'omwaro tubaire twine obwetaago bwingi obw'ebikozesa ebyo. Beitu ebi n'obu biraabe biri bityo, disiturikiti egi ekiine ekizibu ky'abashaho bakye Wagyeraanisa n'omubaro gw'abarwaire. Gashakwa Timothy Mushabe. Webare Timothy. Abatuura b'omu.